Hello and welcome back to the practice. I welcome myself back to the practice. Today is April the 6th of 2022. April the 6th, 2022. Yeah, วันที่ 6 เมษายนแล้วนะคะหลังจากที่วันพังๆไปเมื่อวานวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะพังหรือเราจะปังกัน จะใช้คำถามเดิมในการถามคำถามสำหรับวันนี้นะคะคำถามก็คือ what original contribution ใช่ไหมใช้คำถามนี้ปะI think so. What original contribution has the thesis made to this field of study? Again, what original contribution has your thesis made to this field of study? แล้วมาดูกันนะว่าเขาแนะนำว่าให้ตอบยังไง Answer this question by keeping in mind what was known before in published literature and what you added as part of being awarded your PhD. Firstly, you must present a major piece of new information, during your research project. Secondly, elaborate on how your research expands the existing literature. Thirdly, mention how your work is different from other researchers' works that you referred. And then finally, discuss how you developed a new product or improved an existing one. โหยากมากเลย4 จุดที่เขาต้องพยายามจะพูดนะคะเมื่อวานนะเราไม่ได้ดูตรงนี้เราไม่ได้อ่าน explanation เนาะดังนั้นเดี๋ยวเราจะลองดูอีกทีนึงนะคะสำหรับ what original contribution has your thesis made to this field of study so present a major piece of new information first off I believe my thesis has contributed to understanding of the dialogic teaching intervention in Thailand in higher education setting in particular because as one of the first research studies conducted in Thailand in this setting I think it gives us not only understanding about how dialogic teaching works in Thailand and how it contributes or what the impacts of dialogic teaching on teaching practices and then because it's what it's I think thisมันสดมากอะ มันก็แบบว่าเอาใหม่นะ present a major piece of new information during your research project สิ่งแรกที่เข้ามาในหัวเราเลยเรารู้สึกว่ามันเวิร์กคำว่ามันเวิร์กตอนที่เราจำได้ว่าตอนที่เราไปเก็บข้อมูลเนี่ยมันคือคำว่า magic words ว่า it works in Thailand so I think this is probably the major piece of information that I have to say so first off my research contributes to the field of my study my thesis contributes to the study my thesis makes an original contribution to the field of the study in terms of ไม่ได้ the new information that my thesis had the major information that my thesis had added to the field is that dialogic teaching works in Thailand in higher education setting or context in particular it works because as one of the first research studies as one of the first intervention studies of dialogic teaching in this setting I believe it established or it helps people to understand people who are like the researchers who are interested in dialogic teaching to understand that it really in order to make it work in order to implement it what are the steps should be taken or is it worth taking it is it worth doing it or conducting a study or using dialogic teaching in their practice in professional practice ไม่ดีอะแต่ว่าถือว่าสำหรับรอบแรกก็ให้ตัวเองผ่านไปก่อนแล้วกัน Secondly, elaborate on how your research expands the existing literature.
the existing body of research in dialogic teaching is growing, has been growing for the past 10-20 years. And then a lot of research studies have been done, conducted around the world, you know, in the US, in the UK, in the European countries, and also in Australia and in some Asian countries as well. So I strongly believe that my research expands the literature in Asia, in Southeast Asia in particular. And then as one of the few fully intervention study conducted in higher education settings in Thailand, I believe it lends support, or it helps us understand how มันก็เหมือนเมื่อกี้อะมันก็คล้ายอะแต่มันก็ไม่เป็นไรอะexpands the existing literature not only in primary or secondary level or context, not only in primary or secondary education context, but also in higher education or university level of Eastern Hemisphere context in Thailand. โอ้ยทำไมวันนี้มันยากอะคำถามนี้ยากค่ะแล้วเราก็ไม่เคยคิดถึงตรงนี้ด้วยไม่เป็นไรเรา move on กัน Thirdly, mention how your work is different from other researchers' work that you referred. This study was built on the seminal work of Alexander Hartman and Hartman 2017 with some adaptations. In the original study, it was the randomized control study conducted in UK primary school settings. So the majority of the participants were primary students and the teachers. So the biggest change or the biggest modification is the setting, not only the context, which are like, you know, the difference between primary school and then higher education university back in Thailand. The scale has been modified to you know, minimized from the very big scale to only 3-4 participants. And then given the time that I have for my PhD project, I only had a few months. I needed to reduce the size, or reduce the scope from the original study from, like, you know, two semesters in the UK. I only did one part of it, which is 10 from 20 weeks. I only did 10 weeks or 12 weeks of my intervention. So that is the big difference between the two. So again, the context of the study from primary UK schools, UK primary schools, to higher education university or universities in Thailand, which is an Asian country. And also the scale of the work, the scale of intervention from two terms, expanding over 20 weeks, it was down to 12 weeks intervention. That was the key difference. Those were the key differences that I could think of now. Oh God. Discuss how you developed a new product or improved an existing one. A new product. Isn't it how like the intervention? Okay. So from the original product, from the original intervention of like expanding over 2 terms, or I think it's 2 terms in the UK settings, I only adopted and then changed and modified it to 12 weeks, focusing on teacher talk in particular. I believe I have developed a new product or a new intervention, only selecting the essential elements that are suitable for Thai culture or Thai teacher or Thai education context, focusing
I decided not to include everything, but just focus mainly on teacher talk because I believe changes would occur if I change the teacher talk first. And then I focus mainly on two things actually, the teacher talk and also the how to create a warm, welcoming, secure teaching ethos or teaching and learning environment. Yeah, those are the two things. So I believe based on the discussion, based on even though I took the concept or I adopted the concept, I adopted the intervention from the original study, I have created or initiated some changes to my study and creating a new product or new intervention for my study. โอ้ยขำอ่ะใช่คำถามนี้ปะนี่คือสรุปว่าเป็นคำถามนี้หรือเปล่าแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าเราจะไม่ซ้อมรวมนะเพราะรู้สึกว่ามัน complicated มากและตอนนี้กำลังที่ขณะที่ซ้อมนี่คือเที่ยงคืนครึ่งนะคะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่จากทั้งหมดจาก10คะแนนวันนี้เนี่ยคิดว่าให้ตัวเองถ้าแบบใจดีเลยอะก็คือ5สำหรับการซ้อมครั้งแรกเพราะเรารู้ว่ามันมี room for improvement อีกเยอะอีกเนาะแต่ถ้าสมมุติแบบโหดร้ายให้ตามเนื้อจริงๆอะจะให้4จะให้4ก็คิดว่ามันไม่ได้แบบโหดร้ายหรอกจริงๆมันคือความเป็นจริงแหละจะถึงณจุดนี้ก็ควรจะแบบพอจะบอกได้แล้วเรื่องคำถามแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ครั้งแรกแล้วก็วันนี้ก็คือไปเขียนเรื่องอื่นพยายามจะแบบ finalize discussion chapter ส่วนหนึ่งมันก็เลยทำให้แบบมันมีอะไรอยู่ในหัวค่อนข้างเยอะมันเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจว่าอ๋อโอเค1มันดึกแล้ว2เราล้ามาแล้วแต่ประเด็นสำคัญก็คือกลับมาเรื่องเดิมนะคะก็คือได้ซ้อมคือเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างน้อยที่สุดคืออย่างน้อยคือต้อง keep it going อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาซ้อมคำถามนี้อีกเมื่อกี้ก็คิดแหละแต่ว่ารู้เลยว่าตอนที่พูดเนี่ยเหมือนเรามี vocabulary จริงๆเรามีเยอะกว่านี้แต่เราหยิบได้เท่านี้หยิบได้แค่แบบไม่กี่อันน่ะเพราะว่ามันวนอยู่เรื่องเดิมที่วันนี้เราเขียนแล้วพอเรามองเรื่องที่มันเล็กมากๆแล้วต้องมามองภาพใหญ่ในสถานการณ์ที่แบบเหมือนเราเปลี่ยนชื่อมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะแบบปรับไม่ทันก็ให้ตัวเองว่าสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าให้ตัวเอง5แล้วกันนะปรับใจดีกับตัวเองนิดนึงอย่างน้อยที่สุดก็คือไม่หยุดจ้ะ This is like discipline is key. So if I wanted to do it well, I still have a lot of time. I still have plenty of time. But then I believe in practice. I believe in keeping doing it. So I'm just gonna do it every single day, bit by bit.